Ó Sudani Tiyai. Mare, mare, ma. Ó mare, ma. Ó mare, ma. Ó mare, ma. Akile lamle mare, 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 ma. Assalamu alaikum. One bidiyó ibár babote kessú buijjó né? Acá gorí kessú buzí no fare bolla. Onoráttu monot asé né hoó zani. Arkanor mazé añára de asé kur ditam. Kur dile mottor maincóttu endilla kur uçí zaito, guccú uçí zaito ar gail dito. E manúic ibáre de asé hodún maiyafuainde kur diye ar manúic ibáye de asé tarare gail dedde. Onoráttu fúinnon manúic ibáye hoilla gorí gail dedon. Ar beci fani ekkán bidiyó. Onoráttu keén laiggé hoó zani, hás gorí añí háñcani rakí dó no fari e bidiyó saiyóre. Toi ar adikká añí onorare hóbor no hoóir, kessú no hoóir e bidiyót mazé fani bidiyó uggúa dahailam. Hámaka motlob asé. Hí boilde añár torfóttu surprise kurbanalla buli. Acá gorí onottú e zibá fani bidiyó dahái añí tuáñre foila cúrut mazé bidiyó ibá beci gom laiggé hás gorí. Añáttu to beci hoódde no foribó, beci gom laiggé hás gorí. Toi ebar bidiyó ibá kiyólla dahailam hoilé mesal óilde, mani salor mazé zen nun no dile, mani lobon, lobon no dile, accumú no dile salon indi moza no ó. Yá zodi añí tuáñrare hóbor hodún hoi hoi táki, onoráttu bori no zaibói, añár hóbor in fúinto mone no óibo. Yíanolla thaime thaime onorár loi to añáttu hámika fani yó gorá foribó. Mani hámica ekka ekka fani yó to hámaka gorá foribó. Tarfore na onottú añár uzu interesting lagibó de, añár bidiyó saite gom lagibó. Toi ibá de asé manúic zibá bura maincóre gail diye mani. E bura manúic ibá de asé hoçé ki besito giyé onorá to lai loiyóre deikkón. Ibá loi ki hodún besito giyé, eçé female ókkole maiyafuainde yó uggwá de asé. Kur diye mottor manúic ibá hás gorí edún gail diye, hás gorí beci fani óiye, bidiyó gán beci gom laiggé, onottú keén laiggé hoi no fari. Toi ebar last or mazé onorá ekkán hotá hoi, bidiyó ibá zodi onottú fani bidiyó ibá keén laiggé añáre comment gorí hámaka zani, ar añáre e bidiyó ibá keén laiggé yían comment gorí zaniyo. Toi onorálla ekkán request, channel or mazé noya óile channel ore subscribe gorí felo, ar bidiyó mazé like do, bidiyó ibá bec maincóre share gorí do. Incállah añí onorár fúañti hámica así, ar onorá yó cesta gorí añár fúañti hámica tákibolla. Yar age zen onorá añáre support goijjó, agami aiyér de time ot mazé yó onorá añáre support gorí zaiba acá gorí. Cúkuriya bidiyó furusot sai diyólla, ebar bidiyó céc goríyum. Tóile arekkán notun hóbor loiyóre, arekkán notun bidiyó loiyóre onorár loi abar dola óiyum. Tóile bála tákiyo, cústo tákiyo, Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.